Ini ang magayon na lugar. Hain kaya ini. Okay, maray na aga. Si Rabasero po. Kaiba ko sa kuyang amigo si Padangat, si Engineer Padangat. Garong bagang magayon ng karinggo sa din. Yaong kami nagdipasakat mga tugang sa inapod ng Blue Waterfalls. Ay, Digi sa Sitio Banao, Barangay Caleti, Albay. mahayahay sa mata. Mga 10 minutos na kami naglalakaw. Ang sirang lumadok. Ang entrance, donasyon sana. Pinalinig asin mas pinadali ang sa indong aagihan. Tiit lang na oras ang sa indong babaklayon. Kapuarteng magbabad. Walking distance lang. Taday man pwede. Iniso nating agyan na medyo masakit. Yun na yan, nanadang tangugtang. Nina po, naabot mi na ang samuyang destinasyon. Hayahay. Dahil na ako nakapungol. Karigos na. Medyo hararaw ang tubig, kaya kay puhan, tatao ng gagkano maglangoy. Siram. Masiram magpanataw-lataw. Huni pa ang kasugpo na falls na yaon sa taas lang. Kaya lang, huni po ang mamundong parte. Napulong basuro. Papasara na naman ini. Maraglaon. Basura ang tigwawalat kat mga ekskursyonista nagdidigdi. Simple man sa nakuta ang patakaran ka sa buhay pag kita nagpapasiring sa mga siring kaining magagayong lugar. Dapat po kuta, leave no trace. Clean as you go. Ubod sa piyon sa Bicol, bitbiton tapo ang anuman na basura na sa tuyang dinara. Magayon po baga sa pagmate na ang lugar na pinudumanta ngani na mag-relax, malinig. Salamat